Pamiarsa, daweg manyatusan warsané lintang, Pura Tambangan Badung kantun ngamancarang taksu miwah arsitektur sané agung ring tengahé panglimbakan kota Denpasar. Pura sané kasurat madué kapurwan puniki pinaka tetamian sané mawiguna majeng krama Bali, utaminipun majeng krama kota Denpasar. Pura Tambangan Badung magenah ring Banjar Pamedilan, Kelurahan Pemecutan, Kecamatan Denpasar Barat, Kota Denpasar. Genahipun strategis pisan, kirang langkung 2 kilometer ring sisi pusat Kota Denpasar. Sakadi sané munggah ring babad, Pura Tambangan Badung ngadeg daweg 1134 Masehi. Punika nunasang bilih pura puniki sampun wénten sadurung Anglurah Pemecutan kapisan nguasayang wewidangan puniki. Ring babad karana, kasurat bilih pura puniki sampun kabecikang. Rikala dumun pura puniki kasup Pura Taman, salanturipun malih kasup Pura Ayu Penastaran Panembangan Badung, ngantos mangkin langkung kasup antuk Pura Tambangan Badung. Sané kapat dados Tri Mandala, inggih punika Nista Mandala, Madya Mandala, miwah Utama Mandala. Ring Nista Mandala utawi jaba sisi, pamedek kasanggra olih kalih meriam sané kasup pinaka gora miwah gori, taler wénten palinggih déwa batu. Ring Madya Mandala utawi jaba tengah, wénten wantilan ageng ring sisi kaler, sané lumrah kanggén nyokong kawéntenan upacara agama. Ring Utama Mandala utawi jeroan, wénten candi kurung sané agung sané karaksa olih kalih arca, inggih punika Arca Jaksa miwah Arca Jakti. Silih tunggil ikon Pura Tambangan Badung, inggih punika kawéntenan kalih pamedalan agung ring Utama Mandala. Ring sisi kangin wénten pamedalan Siwa Dalem Tambangan Badung, taler ring sisi kauh wénten pamedalan Ida Betari Durga. Pujawali ring Pura Tambangan Badung kapat dados kalih, inggih punika piodalan alit miwah piodalan ageng. Pura Tambangan Badung taler ngamargiang kaunikan ring widang sosial miwah kaagamaan. Pura puniki nénten kaempon olih silih tunggil soroh utawi wangsa kémanten, nanging kasungsung antuk makudang-kudang soroh miwah wangsa sané wénten ring Bali, sakadi wangsa Pasek, Pande, Dukuh, ngantos Warih Dalem. Ring genah puniki, umat saking samian wangsa sami manunggal ngamargiang bakti, nunas karahayuan, kasukertan jagat, miwah karahajengan sekala niskala ring kauripan umat tur jagaté. Hendra, Bali TV.